Elekshon ta na kaminda, esei nos tur sa. Nos opinion ta promé ku nos bai ku e temanan ku bin ku bo lo bai wòrdu bisa enfrentá ku tur e sistemanan bèk ku tabata usa ku ta usa pa ora ku elekshon bin pa primintí bo shen kos, pero tene kuenta ku den e situashon aktual nos polítikonan, esunnan ku wòrdu eskohé, esunnan ku ta den gobièrnu, no tin poder, no por hasi nada pa bo sin Hulanda ke òf no ke. P'esei pa nos, mi ta bisa na final aki, vota no ta e solushon pa e asuntu aki. Si bo ke protestá kontra e sistema, protestá. Bisa nan, Ami bon ta bin mesun storia ku bo tende semper, pasobra no tin posibilidat den den e manera ku e situashon di Boneiru aki pa tin un posibilidat ku votamentu pa hasi un kambio òf yega na nivel di kambio fundamentalnan aki. Ta p'esei nos ta bisa si ku nos ta kere ku votashon lo por tin un notifikashon, lo tin notifikashon despues ku nos bai bek riba e lista, pasobra ainan lo tin benefisionan ku na e momento ku no tin. Por ehèmpel, un prinsipal ta ku Hulanda su gobièrnu pa promé biaha den historia lo tin ku bai raportá, raportá òf duna kuenta na kon e ta yuda nos realisá nos derechonan ekonómiko, sosial, edukativo, kultural i polítiko tambe. Esei ta e diferensha ku nan lo ta haña nan kada aña di nobo ku Nashonnan Uní, ku lidernan di e isla, ku gobièrnu, ku organisashonnan i tambe ku ekspertonan pa debatí kara kara pa riba e situashon di Boneiru i wak kon pa trese un kambio. Ku e lo bira un proseso. En teoria nos ta kere ku elekshon lo ta lo nifiká algu pa e isla bèk, osea nos ta kere demokrasia por por tin un posishon bèk pasobra bo tin un bos, bo tin un sosten, bo tin un posibilidat. Na e momento ku esei no ta eksistente den situashon ku nos ta aki.